gelsin. Çocuklar arasına almış olduğunuz herkese Michael'da. Şimdi kimse arasında vereceğim.
olsa şimdi o beni sözlerle gelin gibi kırsızlıkları kalsın burada kalan hepsi olsun. Çok büyük sürprizimiz var gençlere ve bütün misafirlere. Birazdan da olursunlar. Anons edeceğim zaten. Şimdi bir anonsla bulunacağız. Türkiye'nin en büyük kraliçesi burada sizle geldi bu akşam sürpriz olarak güzellik yapsın size. Olabilirse güçlü alkışlar gelsin. Güllü Ses Türkiye. Kapımıza güçlü alkışlar Güllü ablamıza gelsin. Alkışları duymuyoruz. Helal benim kraliçe ablama, helal. Teşekkür ederim. Herkes çok tabii. Öncelikle kılık kıyafetinden dolayı özür diliyorum. Yola gideceğim sadece. Nermin kardeşim, sevgili düğün sahiplerimize, çocuklarımıza sürpriz olsun diye böyle bu kılık kıyafeti geldim. Özür diliyorum. İyi eğlenceler diliyorum hepinize. Afiyetler olsun. Yeni çiftlere de mutluluklar diliyorum. Allah bir yastıkta kocasın. Düğün sahipleri isteyen var. Bütün uşaklar otursun yerine sadece gelin gibi kırsızlıklar kalsın.